Bahaye ikaze mwebwe mwese mukurikirana amakuru n'ibiganiro byacu ahangaha kuri Gitare News TV. Gitare News TV ni umuyoboro wa YouTube ubagezaho amakuru aba ari kugenda avugwa hirya no hino ku isi, ariko by'umwihariko amakuru yacu akaba yibanda mu karere k'ibiyaga binini. Muri aka kanya hari amakuru akomeye agiye hanze avuga ku bijyanye n'isenywa rya FDLR. Hari amakuru rero agiye hanze kandi akomeye, ndagira ngo tuyanyuremo gatanu kuri gatanu. Reka rero mubwire ko hari n'andi makuru atandukanye nza kukugezaho, cyane cyane ajyanye n'intambara n'ubundi imaze igihe ibera mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ntucikwe. Reka rero mbanze nsuhuze mwebwe mwese mutwumva muri mu Rwanda, abari muri Kongo, abari mu Burundi, Tanzania, Kenya, Uganda ndetse n'ibindi bice byose bigize umugabane wa Afurika. Mwese ndabasuhuje kandi mbahaye ikaze muri aya makuru yacu y'aka kanya. Reka kandi nongere nshimire mwebwe mwese mutwumva muri ku migabane ya kure, abari ku mugabane wa Amerika, umugabane wa Aziya, umugabane w'Uburayi. Namwe mwese ndabasuhuje kandi mbahaye ikaze mu makuru yacu y'aka kanya. Reka rero mbashishikarize mwebwe mwese mutari mwamara gukanda kuri subscribe yuko mushobora kujya munsi y'iyi video maze mukareba handitse ijambo subscribe cyangwa se nyine sabone ku bakoresha igifaransa, ubundi mukarikandaho. Ntimwibagirwe kandi no gukora ku nzogera kugira ngo amakuru n'ibiganiro byose dukora umunsi ku wundi bijye bibageraho kandi mu ba mbere. Reka rero amakuru yacu tuyahere kwavugwa muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, by'umwihariko ku mutwe wa M23 ndetse nabo bahanganye barimo FDLR, ingabo za Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo FARDC, ingabo z'u Burundi ndetse na Wazalendo kimwe ndetse n'indi mitwe itandukanye ifasha ingabo za Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo guhashya umutwe wa M23. Imirwano rero nk'uko amakuru tuyakesha ibinyamakuru byandikira muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ndetse n'abakomeje gukurikiranira bya hafi iby'intambara, nuko n'ubundi ikomeje, aho umutwe wa M23 hashize iminsi bivugwa ko ushobora kuba wenda neza gufata umujyi wa Goma. Ni nyuma yaho rero bikomeje no kugenda binuwanurwa ko uyu mutwe ushobora kwemererwa ibiganiro hagati y'ingabo za Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, ni ukuvuga leta ya Kongo, ndetse bakaba bahagarika imirwano mu gihe cyose akarengane gakorerwa abo mu bwoko bw'Abatutsi ndetse n'abavuga ururimi rw'Ikinyarwanda byaba byemejwe yuko leta ya Kongo igiye kubihagarika. Amakuru rero yacu y'aka kanya reka tuyakomereze n'ubundi kuri iyi nkuru ikomeye ivuga ku isenywa ry'umutwe wa FDLR wakomeje kugenda ugaragaza ko ushaka kuzengereza u Rwanda cyangwa se guhungabanya umutekano w'u Rwanda. Akaba rero hamaze gushyirwaho amasezerano yasinywe hagati ya leta y'u Rwanda ndetse na leta ya Kongo agamije guhirika burundu umutwe wa FDLR. Ni ibyakozwe na Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga w'u Rwanda Olivier Nduhungirehe ndetse n'uwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo Kayikwamba Wegina. Bakaba rero basinye ku myanzuro y'inama igaragaza uburyo bwo guhashya umutwe wa FDLR ubangamiye umutekano w'u Rwanda. Ni imyanzuro yasinyiwe mu nama ya gatanu yabereye i Rwanda muri Angola, igihugu cyahawe inshingano z'ubuhuza no guhosha umwuka mubi umaze igihe hagati y'u Rwanda ndetse na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Abo baminisitiri basinye bemeza ko gahunda yari bemeza gahunda yari yatanzwe n'inzobere mu by'umutekano zaturutse muri ibyo bihugu bitatu, yateranye mu mpera za Kanama n'intangiriro za Nzeri uyu mwaka w'2024. Iyo gahunda kandi yagaragazaga uburyo bwakoreshwa mu guhashya umutwe wa FDLR umaze igihe ukorana n'igisirikare cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ngo uhungabanye umutekano w'u Rwanda. Inama y'abaminisitiri yagombaga kwemeza iyi gahunda yateranye tariki 14 z'ukwezi kwa 9 2024, ariko Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo yanga gusinya nyuma y'ubutumwa Minisitiri Kayikwamba Wegina wahagarariye Repubulika ya Demokarasi ya Kongo muri aya masezerano yakiriye buturutse kwa Perezida Felix Antoine Tshisekedi Chilombo i Kinshasa, bomubuza gushyira umukono kuri ayo masezerano. Byahise kandi binahagarika indi nama yagombaga guhuza inzobere mu by'umutekano mu ntangiriro z'Ukwakira, ni ukuvuga muri uku kwezi turimo kwa 10 2024, ari nayo yagombaga kugaragaza bidasubirwaho uburyo n'igihe gusenya FDLR bizatangirira. U Rwanda rero ruragaragaza ko iyi gahunda yo gusenya FDLR niramuka igaragajwe ikanubahirizwa,
aribwo narwo ruzavugurura gahunda zarwo z'ubwirinzi zashyizweho. Wakibaza rero ngo izi gahunda z'ubwirinzi zashyizweho n'u Rwanda ni izihe? Reka rero nkubwire ngo tuba dukomeza kugenda dukurikirana turareba, n'ubundi hari gahunda u Rwanda rwari rwarashyizeho zigamije nyine gukumira umutekano muke ushobora guturuka ku mikoranire ya FDLR ndetse n'ingabo za Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Rero mu gihe zaba zakuweho, abantu bashobora kubimenya cyangwa se n'ubundi bigakomeza kwitwa ubwiru, kubera ko kugeza ubu ntawuzi izo gahunda zashyizweho uko ziteye ndetse n'uko zingana. Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga w'u Rwanda Olivier Nduhungirehe yatangaje ko isinywa ry'ayo masezerano cyangwa se ry'iyo myanzuro y'inama ya gatanu ari inzira nziza iganisha ku mahoro n'umutekano mu karere. Biteganyijwe ko rero inzobere mu by'umutekano biteganyijwe ko inzobere mu by'umutekano zizongera guhura zikanonosora neza gahunda yo gusenya FDLR, ibyo zemeje bigasuzumwa n'inama y'abaminisitiri. Ku rundi ruhande ariko binavugwa ko FDLR ishobora kuba yarahawe ubuhungiro cyangwa se yarahawe icumbi na leta y'u Burundi, akaba rero ariho bari gukorera ibikorwa byabo byo guhungabanya umutekano w'u Rwanda, by'umwihariko aho bivugwa ko baherereye mu ishyamba rya Kibira. Mu gihe gishize rero nk'uko mwabyumvise, hari amakuru yavugaga ko hari benshi bishwe cyangwa se bapfuye baguye muri iri shyamba rya Kibira bivuye ku gukubitwa n'inkuba ndetse ngo no kuba bashobora kuba baragabweho igitero cya Special Force cyangwa se icy'abakomando, maze nyine ngo babakoramo akazi karahava. Amakuru yacu rero reka dukomeze kugenda tuyakomereza mu bindi ibinyamakuru bitandukanye, cyane cyane aho tureba nanone izindi nkuru zigaruka cyane cyane ku mutekano ukomeje kugenda ugarukwaho mu karere.